Gardot Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arjuponikha. Isan News Channel along ke paklangpon Christian kidun pen puthot Hindu mati hong hari kachi wangthu puke ahok kalipu boka jamin arong asorpen lamklar kachi pipon. Kedam tang jakhong poni phai kre trok arni Isan News Channel along ke paklangpon boka jamin arong along don pharo isira trok sikebra trok ahem tunatum Christian adhorom pen puthot Hindu mati hong hari adhorom ke wangthu puke ahok kalipura boka jamin arong asar the ahin pen lamklar kipipon. Lason si kedam tang jakhong poni phai krep ho arni boka jamin pathua klamalong mai ke padopon ke Christian pen puthot honghari adhorom ke wang amai ne ke padopon kali labangso arni ke Karbi honghari amai si ke padopon pusi klardak pen rong asar thepen lamklar jipi ponlu lasi labangso abirta ke klang ke ahok kali lapen ni phai krep ho arni ke padopon Karbi honghari amai along ke pherang ke atum sitami kapalidun abang ave pusi nang thandun Kedam tang ni phai kripo mungkuru arni Karbi honghari amai pado bang ake hoklo dan tumbo jamin arong patok lamong se dolo ase da boka jamin pen kristani sidun kedam tang kristani sidun pen ke wang po bang ke la ke hokali athemanil tumarong ke kidun masidun de arong pen iwan da hoksong jingkha kheroni u megalai benda sitamakha apen umsuai nelang yadang lagi pen wan se dak ngingrum sin tumalong se la se alang tum phan ma phagarwa nitum chini dungke lana lo ase ala samis newslight yelong bangke dak boga jamin pen kristan gidun pen kecewang thu pu bangke ni tum boga minarong don pharu sira don soksikebra tro aso bangke khala khomia newslight pelo along bangta la ke hokali la ke aso bangke gichok che sidam ji lo bangke lanlet la Samilangso police station staff atum ahin pen arta kijum ari soe jang atum arakia hormu ke chuatum aphan kiri katar lip asai kedengpon jakhong poni phai krisir kep arni lakha kripli korkanthe constituency arlo Samilangso police station staff atum ahin pen Samilangso police station ke parlo dikrutimung arong arai kedo langteng along arni wangta ari soe jang atum langka chinglu ki joidam pupen chilang no dak an hor ki jun lapen kangri kangkrang pen lang chinglu kai keta bang pharo isi bang pharo hini an abang phua bang phi atum jasimet arta ki jum atum chimit mepin ajok lapuson ki mo kopini akisung pholok ji pupen Samilangso police station oc biplop das ahin pen cepater pipon si staff atum lapen pherangki atum chelang si ademaklong an palidamlu labang so porahut penang an ariso atum horki jun atum aphan thanpari kangsi monon phi choklem kle deji aphan oc biplop das ahin pen thanpari tekang laso pen horki jun akulat atum aphanta rakia hormu pajor je deji aphan kipukang jongsi kebang jilang arni lapuson kangri kangkrang pen arta kijum ari soi jang lapen horke jor akulat ington ponpe pulotangte aron ateng pen nep ingnang ponsi aron ateng pen ingsai ponang kok pupusi than pachini pon Samilangso pen long bamoning ti Karbi Anglong News Usuka pen Border Protection and Development Principal Secretary aphan Pinpur alu pipa jerdam 1951 aningkan boundary demarcation atengsi West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoy alam ki pachun ponangji ahoy kido arat aphan kerai komate protection pi ponangji lapen ahoy along kaching thor asai deng ponangji pu akemang padoponsi pini usuka asong pen Dispur along kido Principal Secretary Border Protection and Development Gulf of Assam GD Tripathi IAS ari deng Pinpur alu pipa jerpon Bangso puthak wo signify circab arni Assam Border Protection and Development Department Minister Atul Bora aphan Pinpur alu pipajer ponlu ahoy along an Principal Secretary Border Protection and Development Department aphan kahumri damje aphan wo signify krepli arni Minister Atul Bora pen pinkhat ponlu sita thangnat asai dengpon piden ajok sai jokje dis Assam Secretariat along an Principal Secretary Border Protection and Development Department aphan Pinpur alu pipajer pon thunang koklo pusi usukatiri piamei phu Bibisong teron lapen kongchun bang Jintu Hajorika pen pangdakpon অসম চৰকাৰৰ
সহকালী মিনিষ্টাৰ মাননীয় অতুল বৰা ডাঙৰীয়াৰ আমি আজি কিছুদিন আগত লগ কৰিছিলোঁ আমাৰ কাৰ্বি আংলং ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো বৰ্ডাৰ যোনটো কিবা সমস্যা যোনটো কান্দুলি যোনটো চিটুৱেশ্যন যোনটো ক্ৰিয়েট চলি আছিলে আজি আমি কিছুদিন লগ কৰাৰ পিছত কিন্তু তেওঁ আস্থা দিছিলে যে অতি শীঘ্ৰে এইটোৰ ওপৰত ব্যৱস্থা ল'ব কিন্তু ব্যৱস্থা লোৱাৰ পিছত তেওঁ এখন অৰ্ডাৰ ইছ্যু এখন কৰিছিলে সেয়েহে আজি আমি বৰ্ডাৰৰ বিভাগীয় কৰ্তৃপক্ষসকলক আমি আজি লগ কৰি আমি আকৌ আজি এখন মেমোৰিয়েল মিছনৰ পত্ৰ প্ৰদান কৰিছোঁ ইমিডিয়েটলি এইটো যাতে আমাৰ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ যোনটো অসম মেঘালয়ৰ যিটো বৰ্ডাৰ সমস্যা এইটো অতি সোনকালে ঠাই সমাধান হ'ব লাগে বুলি আমি দাবী উত্থাপন কৰিছোঁ আৰু এই বিজেপি চৰকাৰখনে আমি ক'ব বিচাৰোঁ যে ইমিডিয়েটলি জাতি মাটি ভেটি হোৱা চৰকাৰখনে ইমিডিয়েটলি এইটো গুৰুত্ব সহকাৰে লৈ কৰি এইটোৰ ওপৰত অতি সোনকালে পদক্ষেপ ল'ব বুলি আমি সংবাদ মাধ্যমেৰে তেওঁলোকক দাবী জনাব বিচাৰিছোঁ ইতিমধ্যে দলে আজি সীমান্ত এলেকা দপ্তৰৰ উন্নয়ন বিভাগৰ যিটো প্ৰধান সচিব আমি সাক্ষাৎ কৰি আমি দাবী উত্থাপন কৰিছোঁ যে ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো মেঘালয় সীমান্তত 93 মতে সীমা সমস্যা সমাধান হ'ব লাগে তাৰ লগতে তাত সীমান্ত এলেকা বসবাস কৰা ব্যক্তিসকলক বা বাসিন্দাসকলক নিৰাপত্তা দিব লাগে আৰু তাত উন্নয়নমূলক কাম কাজ কৰিব লাগে এই তিনিটা দাবী লৈ পেলাই আজি স্মাৰকপত্ৰ প্ৰদান কৰিছোঁ Jusila kiling pike sose kache langjia phan ke rap ka chohang Lakhain korpho nilip MSC constituency ke parlu choki hola nilip development block asai hempen kahilo kilometer plike prap ho borpung longkiram kro arong amekar Lawrence kro achor sangpi Jusila kiling pike sose kache langjia phan tim Karbi Anglong aphan ke rap ka chohang Kisung ahut kachera phenlo munit along lapen arnam along pen ahir jumi kelong ke ongnai Sangpi Jusila kiling pi kedam tang penangan arni pen keso kelong pen ajok hemalong dowai daru pachu bomlo bonta kemeji kalisi aphiong keso nang bat ong pen ajok kamatha kisung thektik lo kache ponji aphan gari motor pen le ponji pusitami towar kahe no pen ajok gari motor ta dam un e lasi hemisi rong si chingwai thusi keso kache ponji aphan pura huda kedo habar ara datum kaipho aphan kimsi borpung pen choki hola kilometer plike bra pho sose ajak kiding kalioni alang roi soding kaipho aphan pen chewansi choki hola block primary health center along an wanlo bonta ladaki un elo pupen ajok non dipu medical college and hospital along ansi cheponlo lasi non dipu medical college and hospital along si non selang pon bomlo bonta alang litum ari deng tangka kadore pen ajok se kache langjia phan kisung ka siksa thipiklo lasi ning kemenai ning kache thenai Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Bukajan MLA Dr. Numol Mumin Deputy Speaker Lapen Local MSC Povitro Rongpia Tuma Phan Sangpi Jusila kiling pi achor Lawrence Kropen kerap kachhang pon Lapen ning keme penjong sikerap ke pajerdonji ning hang pulotangte GP phone pay number 9101352173 Labang Salong Humri Iktami